Uggúa maiyafua, aññí hotágan sob somoi hoói. Maiyafua uwá eka, Allar dhor haré hoó, Allar dhor haré hoó, yián buzáidde, maiyafua uwá eka. Zadde dhaibaror garit uiththé zargói, hoddúr giyé. Zattiri beggín lami giyói, maiyafua asé. Maiyafua hoiyé dé aññí zadi murá gúngar tola lamiyum. Zattiri lamai di ibáre lamai no de. Ibáre nizargói dúndi maruzu. Dhaibaror hoódde, "Ó bái, aññí lamiyum dé esteconot, tui ikká hoçé nizargói?" Hoódde, "Hon abar aiccúm." Héngori nize bet keñça asé dé sinó né tuáñra? Thenna fara gottú, zamila ekkená zaga. Fara hañsat za dhaibare gari tiya goré, hoódde maiyafuare hoódde lam, matile hóbor asé. Yá murá hañsat, maiyafuattú dhoraiyé. Maiyafua buzí faijjé íte kiyólla lamai diyan. Híkka kiyólla niye diyan maiyafua buzí faijjé. Hétun maiyafua surir dhore, marar dhore, haçar dhore. Dhaibar ó juan fua, eka kiyó nai. Héçe gari rakiyóre maiyafuar dañt mumurar bútore hoddúr goillé. Goli baade maiyafua buzí faijjó, juan bái, ó dhaibar bái, ó holizar dhaibar bái, juan, tui kiyólla ainnos, héçe kiyólla golaiyos murar bútore, aññí uggúa hoiccá maiyafua, buzí faijjí. Hoódde buzí faillé goríbar nai. Osubida nai, tui kiyólla ainnos, aññí zani faijjí. Tottú añáre bola zuri kessú gorá no foribó, bola zuri gaar mazé át diya no foribó, aññí tolla razi, ekkán corot asé. Tui añáre zeén mone héen gorí faribi, tolla kúla, ekkán corto asé. Hoódde ki corto? Tottú añáre eén zagar mazé niza foribó, eén zagar mazé niza foribó, zeçé honikkaye no dehé. Honikkaye no dehé. Étunor mazé dhaibare hoódde, zorur eçé rastar mazé manúic añçer, eçé murar mazé manúic mazé dehá tolla maiyafuattú corom lar. Honikka nizaitó hoódde en hoói, maiyafuare abar boijjé garit. Garit bori baade thenna fottún fakkarai Bassora road, main drive. Bassora road uggúa nai, héçe niyé. Héçe nizai baade maiyafuare garittú lamai, murar bútore golaiyé. Zeçé garir awaz ó nai, zeçé maincór awaz ó nai, fanir awaz ó nai, faik boccúr awaz ó nai, focacon ó no dehé, pablik ó no dehé, honó insán dhake nai, dhake nai. Gufi murar bútore, zeçé honikkaye no dekíbo, awaz no faibo, héen murar bútore golaiyé. Golai baade maiyafuare hoódde, "Boin, ebar tor hoór kul burhá kul. Ebar tor burhá kul, tui añáre hoiyódde honikka no dehé de zagat aní do, tor aññí eén zagat aní, zeçé honikka no dehér, faik boccú uddá nai." Nauzubillah bolen. Hétunor mazé maiyafua hoódde, "Bái, tore ekkán corot dilam, tui añáre hoór kul dór, burhá kul dór, kintu tore aññí ekkán corto dilam, monot asé né asé? Honikka no dehé de zagat niza foribó." Hoódde eçé ainní de no né? Eçé honikka no dehé? Eçé? Far eén farot ainní, ki no dehé? Honikka? Hétunor mazé furuccúa ibáre hoódde, "Ó holizar dhaibar bái, ó dhaibar bái, ó juan, faik honikka no dehér, pablik no dehér, focacon no dehér, tor gucthíye no dehér, añár gucthíye no dehér, honikka imam sáb no dehér, no dehér, eén zagar mazé niza zeçé Allah no dehé." Subhanallah bolen. Eén zagat niza zeçé hone no dehé? Allah no dehé. Eçé niza. Héle zaga asé né? Australia, Canada, America, Malaysia. Hé? Allah no dehé de zaga asé? Nai. Hétunor mazé morottu hoódde, "Boin, cúndori boin, pitibir mazé eén ekkán zaga nai, zaga nai, zeçé Allaye no dehé. Fanir bútore dehé, faáror bútore dehé, bildingor bútore dehé, 15 tala, 20 tala, 100 tala bildingor bútore dehé, nise fanir bútore dehé. Te Allah no dehé de zaga hoçé nizaitam? Tore hétolla hoiyí de, añáttu honikkare dhor ladde no, dhor ladde no. قال إني أخاف الله. Añáttu Allare dhor lar, ó Allare dhor lar, ze Allaye dehé, ze Allaye. Añí honikkare dhoraidde no. Añár gaar mazé át di faribi, baza nai. Zeén mone eén gorí faribi, baza nai. Kiyamotor maçot zodi Allah fusár lo, ó din ze morot toubar loi, tore hoóilli yá tui gaa lagai dili, añí no dekí. Tottú añáre dhor no lage? Héen zodi Allah hoó, ki zuab dim hoó añáre? Yían hoilé ó bossú ragi. Tor hawala gorí dim añár gaa. Matár sulóttu nok foijjonto tor. Eddur zuab de. Añí Allare ki zuab dim yían tui añáre cíyai de. Ó bonda, honikka no dehér? ألم يعلم بأن الله يرى. Añí dehír de né. Honikka no dehér, ó draibar, honikka no dehér? Hone dehe? Allah dhak marer ehóno, añí toré dehír. Héen zotto hoiyé, hétunor mazé fure cúa morotfua. Ek, dutiyo nombor mazé maiyafua arekkán juab diye. Ó bái, ellom mazé Allah de, kiyamotor maçor mazé Allah fusár loibo. Feristaye dhayari ni meli dibo. Duizon guinda asé, duizon ki asé? Guinda sino né? Fulicor guinda, focáconor guindare tiañ dile lukai táke. Tiañ dile? Ami dekí nai. Kintu Allah zon guinda diye, وإن عليكم لحافظين. Ze duizonore guinda diye, ine kiyamotor maçor mazé sakkí dibo, كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Guná hodún goijjé, sóab hodún goijjé, hoçé uçí zargói? Dhayar mazé uçí zargói, Allar hañsé dibo. Añí tolla zodi hono zodi guná gorí de óile, guindaye, Allar guindaye, eçé lekí fela, tará dehér, CC kemrar mazé uçí zargói. Kintu Allah asmanottú sai táke, sai táke, Allah dhak marer, ألم يعلم بأن الله يرى. Allah dhak marer de bái, honikka no dehér, no dehér? Tui ki no zanos, añí dehír de no né? Ó bonda, tui ki no zanos, añí toré dehír de no né? Hétolla añáttu Allaré corom lar, corom lar, dhor dhor lar. Añár gam mazé át dibi bazan nái. Allaré ki juab dim hoó sai? Nombor ek. Dui nombor, añí abiyata. Dui nombor ki hoiye? Añí abiyata. Añí eddin añár hát, añáre zodi tottún ador laiggé de óile, muhábbot laiggé de óile, añár hañsé zodi hajot fura goittó mone hoó de óile, neká gora foribó. Ki gora foribó? Neká gora foribó hala. Ar zodi neká goros, mone ze mone gorí farim, ibá zanai. Hoó de añáttu bou fuain asé, osubida nai, tottú bou fuain tákileyó neká gor, añí razi, tolla halal óibo. Nofarim, nofaribi, thík asé, tui añáre neká yó nogoribi, tui añáre neká yó nogoribi. Hén ze mone hén goribi, gaar mazé át dibi, añáttu ekdin ar zonor hañsé za foribó, ar uggúa fuare biya gora foribó. Ar uggúa fuare biya gora foribó. Zamai híte zodi zedin añáre biya gore, hédin ók, ar din ók, añár zamai uaye zodi añáttu fusár loi, holizar bibi amar, tui añár bibi zibonor bondú, tui añár zibonor bondú, tui baade kiyó nai. Tor gaar mazé honikka hone át dil né, tor amanot yián hone híyanot goijjíli né, gaa yián hone honikkat baijjíl né, en zodi añáttu fusár loi, añár zamaire ki juab dim hoó sai? Misá hotá keéngorí hoiyúm? Añár zamaire, tui to añár gaar mazé át dibi, añár zamaire misá hotá keéngorí hoiyúm? Étolla añí diyan karone ek lombor zamaire misá hotá hoó foribó, dui lombor mazé Allah der, añáttu dhor dhor lar, dhor dhor lar, Allah no dehe de zagat niza. Ze mone gorí faribi. Subhanallah bolen. Hétun mazé morotfua, maiyafua ibáre hoódde toratori garit uth, hanot dóri touba gorí, morotfua ibá touba gorí baade, touba goríyore Allar hañsé sejdat dóri, ó Rahman doyar malik, ó doyar bandar, ó Rahman, añí hoto maiyafuain gat át di, hoto zon loi guná goijjí, aijja maiyafua ibá toré dhorai, tui dehór buli hoi, añár hañsé nuaiyé, añí hodún guná goijjí, egin ki tui no dehós? E hotágan añáttu honódin monot no uçé. Ó Allah, zibonor za goijjí za touba gorír, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah subhanahu wa taala sura Furkanor mazé zanai der, ó holizar banda amar, tui zodi touba goros, touba gorí baade abar zodi iman anos, ar no goijjum, iman ana mani sóiyi bábe Allar uore zodi biccác gorí touba gorí baade, وعمل عملا صالحا, bála zodi amol goros, touba gorí baade abar zodi bála amol goros, Allah zanai der de, ó banda, tor za guná goijjós, يبدل الله سيئاتهم حسنات. Ó bonda, tor zibonor zedún guná goijjós, iín loi suab loi bodoli diyum. Alhamdulillah bol. Alhamdulillah. Iín loi ki loi bodoli diyum? Suab loi bodoli diyum. Toi suab loi zodi Allah bodoli de dóre, e draibar íba laásottún maiyafuar íba hotá fúniyóre touba gorí, maiyafuare górot bará diye, zibonot ar gunár hañsé no za. Alhamdulillah bol. Alhamdulillah. Hoó de huzur, bouwor fuare hontamot tontamot tái no fare. Tái no fare de no, tái fare. Ham gorí no fare de. Abar uikká tani no zai goi. Hoó de huzur, hontamot tontamot mazé mil milad gorí no fare. Maicík óile no fare, yián zana asé. Fua óile no fare, yián zana nai. Onora ekka óiyal diyo na, baki beggín arekka hoó de. Maicík óile? Tonora maicík óile to zogo bolla, hoiyo na tóile. Maicík óile? Fua óile? No fare. Yián zano. Ar kessú zano né? Hé? Ar kessú zano né? No zano. Ebar hoó de. Maiyafuattú gaa zur uiththé. Maiyafuattú gaa zur uiththé. Íba gaa dúle bari zaibo biyaram. Hétunot zodi mil milad goille guná no óibo, kintu maiyafua hoctó faibo. Híkka soón, yián óilde sobor. Sobor hare hoó? الصبر مفتاح الجنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule hoó de, sobor jonnotor sabi, zar bútore sobor asé de jonnot táibo, zar bútore sobor asé te jonnot táibo, tar átor mazé sabi táibo, tui jonnoti. Hoó de Allah dile añí sobor gorí, keén gorós? Hoó de huzur, maincé galali goille fúni táki, sobor. Maincé gaa uzuwali nizam mari táki, sobor. Hoó de huzur, maincóttu foti failiyo, dino failiyo, sai táki, somodi, sobor. Hoó de huzur, betella hoijja no di, sobor. Bou baf bathali nizam mari táki, sobor. Thík asé, iín beggín sobor. Asól sobor hare hoó? Asól sobor hare hoó? Asól sobor óilde zetunor mazé añáttu mone hoór, añáttu mone hoór, añáttun lager, hétunor mazé zodi ar zonor duk cúk buzí nizam mari tái fari, yián óilde sobor. Subhanallah bolen. Duk cúk buzí mani góror mazé meheman aiccé, góror mazé, noóile añí hono zagat beraití giyí, noóile ebo bou só, noóile górot, noóile górot. Ehón zodi gaa dúile bouttu corom lage. Mosola yián hoó de ekkán karon asé. Ar gotá hailla ekzon hoitó, yétolla eçé hoba lage de. Gaa dúile bouttu maincé dekíbo, hotá buzón né de? Bou zodi gaa dúwe dóile, mani dekíle ki laibo? Meheman aiccé, mehemane dekíbo, corom laibo, hénke maiyafua cormar. Hé thaimor mazé sobor gor, maiyafuare somode. Dui lombor mazé maiyafuattu gaáto gaa cánti no lar, no lar, gaáto cánti lar. Maiyafuar gaáto gaa abostá hóraf, somode. Sobor gor. Héne mazé ki gor? Sobor gor. Mutamuti maiyafuattu de, maiyafuattu bacca feçot. Maiyafuattu ki feçot? Bacca feçot. Hédin ekzone añáre ek mac ói zaibo somboboti. Hoó de huzur, añáttu dinor san. Ki san? Dinor san sino né tuáñra? Añára beçiain dóri no hoiyí deri, uikká hoilé no buzíba. Dinor san mani Bangladecor mazé picnic honi, delivery honi sino né? Bacca hé macot óibo de. Dinor san mani ki? Ze macot bacca óibo, 9 macot, 10 macot, za óibo kena. Hé thaimot bou norom ói zagói. Ki zagói? Norom ói zagói. Norom mani eén obosta ói zagói, íba dekka maile uddá adá furon ói zaibo. Hé thaimor mazé ar no laris, gúca no maris, dekka no maris. Hé thaimor mazé morit baça foredde óile, randa bara gora foredde íba no farer, faile tui gori de. Noóile ar zonor át an, ar zonor át abare nize farot gori de, faile híbar hoór uddá dui de. Hoó de huzur, íbattu gaa beci bar duwai de. Hé thaimor mazé íbare hédmot gori, íbar randi bari de. Hí zodi eddur fare zeddur gori de. Hé thaimor mazé zodi íba hoctó fa, sobor gor, milmilan no goris. Híbar halot sai, har halot sai. Híba zodi ki hoó, añáttu hoctó asé, íba zodi ocánti dahá. Hé thaimot zodi sobor gori faijjós dóre, Allah yíanor karone tor jonnot dibo. Alhamdulillah bolo. Alhamdulillah. Yían hoó di de, kiyólla hoó fare na? Mobailor e kiyór zomana? Kiyór zomana? Rosule hoiyé de hát torika loi bou loi zindigi gor. Ya Messir torika loi gore, hát torika loi. Brazilor torika loi, Argentina torika loi. Fransor, Amerikar torika loi, Yurop kandor torika loi, foccima decor torika loi, mobail sai sai zodi bou ókkole zindigi goijjó de ó bái, ek lombor mazé zindigi cánti no fabi, dui lombor bouwor muhábbot no táibo, tin lombor hamanit borkot no fabi, sair lombor iman nosto ói zaibo, fañs lombor mazé sob somoi sinta tension táibo, só lombor fuain óile behaya óibo, sát lombor mazé fuain óile dindar no óibo, ancto lombor mazé, ó bái, Allah tor demak ziyán, sóiyi demak asé yían hári felaibo. No lombor mazé, ó bái, tor ceherar mazé ziyán nur asé, ziyán dekíle ar dunottu adolla nur hári felaibo. 10 lombor mazé, ó holizar bái, zibon foijjonto guzorileyó Allah wala fuaindor baf ma boni no faribi. Ki loi zindigi no goriba? No mato ká? Ki sai? Mobail sai mani? Betel lagun óiye diri. Asé? Kiyén goile huzur, one saito zo, e tar fala ma saito zo dahá debni. Saito saito no. Hoó de. Hé añáttu zana diya foribó diri. Maiyafuainde hoó de direct. Huzur, e hotágun hoó diyo. Kiyá? Yián ehón bortoman zugot. Hás gorí driver maiyafuain morotfua. Ar-rijalu qawwamuna alan nisa. Allah Kuranot hoiyé de driver hon? Morotfua driver, morotfua driver, maiyafua zattiri. Hé hísabe kemota solibo de hár? Zamair. Te hísabe zamai ze mone gorí faribo, jaiz asé, kintu Rosulor torika loi, hár torika loi, hár torika loi. Kaferó zindigi goré, aññí zindigi gorí, Mogó zindigi goré, aññí zindigi gorí, Hinduwó zindigi goré, aññí zindigi gorí. Forok ówa no foribo? Forok ówa foribo. Kiyá? Añár zindigi loi Mogor zindigi loi ek dilla, ó, tai musolman laf ki? Kiyór musolman aññí? Añár zindigir fottí kuna kuna Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika ówa foribo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hár model? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor model. Hétolla góror bicanot keén gorí neçiyum? Bicanor mazé keén gorí neçiyum? Hár torika? Rosulor torika. Keén gorí óre gúmottu uçiyum? Rosulor torika. Keén gorí gaa dóiyum? Rosulor torika. Héçe kiyór torika laibo? Rosulor torika. Keén gorí hána háiyum? Rosulor torika. Bouwor dháke keén gorí neçiyum? Rosulor torika. Bouwor loi keén gorí zindigi gorí? Rosulor torika. Bouwore keén gorí muhábbot goríyum, ador goríyum, yián hár torika? Bouwore keén gorí ador goríba, yián hone cíkaiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cíkaiye. Hár torika? Rosulor torika. Yára ki hoó? Hoó de maci goile bouwor dháke bóle neçi no fare. E beçiyan uddú mufti asé diya, ítara fotowa dibo óite. Beçiyan mufti deikkó né tuáñra? Farhana mufti uggúa no uçé, Kanadar mazé Ayesha Farhana hodún beçiyan no uçé. Hoói no fare tuáñra? Ó hoói no fare bóle. Farhana mufti uggúa uçiyóre maiyafua, Kuran mazé de forodar hotá nái bóle. Hottór beiman né hottór de laiggé. Aññí boyan dui ekbar goijjí bar befare. No fúno onora? Eé? No, no, ekbar no dehó. Foroda nái, en gorí moulovi ókkolore añáre bezal goijjé, en gorí tún hotá no hoó. Harikkána ze Allah hedayot dan gorouk. Bolon Allahumma amin. Altu faltu in no saiba. Ekzonottú deki arekzon bála ói giyé. Te hétolla kiyamotor maçot Arcor sayat tole zaga dibo sát kisim maincór, ér bútore ekzon ziba Allaré dhoora. Haré dhoora? Allaré dhoora. Zibar bútore Allar dhor, Allar dhor. Zibar bútore Allar dhor. Zar bútore Allar dhor accíl, Allah taré Arcor sayat tole zaga dibo. Dui lombor mazé, ó juwan, وشاب نشأ في عبادة الله، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó juwan, ze juwane, ze juwan fuaye, juwanir thaimor mazé Allar ebadot goijjé, gulamir mazé haçaiye, ebadotor mazé haçaiye, Allar zikiror mazé haçaiye, naformani no gore, kiyamotor maçot hono saya no táibo de thaimot, 50,000 bosór guzoribo de thaimot, Allah bóle jonnotor siyaror mazé zaga dibo. Alhamdulillah. Ho kisim óiya? Dui kisim. Ek kisim óilde ziba Allaré dhoora. Ziba Allaré dhoora, Allaré dhoora, ar zodi hiyanot no gore, gunar mazé no za, kiyó no za? Gunar mazé no za. Dui lomboror mazé, ó juwan, ze juwane juwanir ottór mazé, ebadotor mazé haçaiye, haçaiye, juwan íba, juwan íba. Aijja añár átor mazé bái, añár dóilla fuain, Añár dor fuain házar asé leng, añár dor fuain asé añdá. Asé né nái? Nomazor gá, onora no dehó? Añár dor fuain leng, añár dor fuain allula, añár dor fuain suk nái, añár dor fuain añdá, añár dor fuain hána, añár dor fuain buk, añár dor fuain matá iskul hóñc, asé né nái? Fagol. Añár dor fuain madala, añár dor fuain bekuf, bedom, añár dor fuain hospitalot, añár dor fuain TTS aimut, Alfatot medikelot, Cox's Bazar, Dhaka, Sitang, fottí hospitalot, eçé yó saito zaiyo. Neçat, añár dor fuain kinnir mazé fattór neçat, añár dor fuain galottú háni farer, nakottú háiddo. Ó holizar kolima wala bái juwan. Hikká saá asé na? Kaifa takfuruna billah. Keéngorí naformani goros? Ó bonda, ó mobail saladde bonda, keéngorí naformani goros? Dui kisímor bútore Allah Arcór sáyar tole zaga dibo der bútore zibá juwan hale ki goré? Ebadot goré. Toi yá to añárar juwan hal, añára ebadot hoddúr gorír, añára ebadot hoddúr gorí farir. Kessú din age ze bol kéla soille, ecár fore óito loi, fan feñzor loi, fan sigaret feñzor loi, ere tiañ foicá zebor loi, bát faní sóore hái. Fojor azan de foijjonto rastat edde garir siçot, duanor siçot, mucare hoórai 5-6 gonthá, 7 gonthá haçái edde bonda. Hóde huzur, haçái de laf asé, kiyólla? Messi, Ronaldo, Neymar, Brazil, Argentina. Hínor muhabbote 6 gonthá somó di faijjós. Hínor muhabbote 7 gonthá somó di faijjós. Fan sigaret hái hodún tiañ hóros goijjós. Ó holizar bái, hóde huzur, goijjílam eri. Ze Messire muhabbot goijjíli, ze Brazilore muhabbot goijjí, Argentinare berar goijjós. Fura góre góre, Ruáingar góre góre, geramor hestaniyor góre góre Argentinar bouta fotaka, Brazilor fotaka, Messir fucak. Messir fucak. Ar éilla Brazilor fucak, Neymaror, Ronaldor hór. Nizor jasi silai, nizor gaar mazé diyé, tar cehera tuliyóre, tar nokcá tuli gaar mazé diyé, tar estaile gaare hazaiyé, górore hazaiyé, héndilla duanore hazaiyé, arek zonore dhahar mazé hóde Messi amar baba. Tor baba koi? Hóde amar baba asé. Hóde ita dui lombor baba, asól baba Messi. Óre kual fara tar sira. Hóde Messi amar baba, zormo dise keça? Hóde baba. Tó uite kemne hoilo? Duibar biya gorsé. Hare afsus! Muhabbot foitte, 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 Messi amar baba, Messi hóde Kuranor, Messi hóde musolmanore lati mar. Nauzubillah bolen. Ze Messi Kuranore dei no fare, Rosulore dei no fare, alemore dei no fare, ze Messi Baitullare dei no fare, azanor awazore dei no fare, tare eto muhabbot gori faillo, kolima wala bái, osubida nai. Tor muhabbotor karone tuáñra fura duniyaiye muhabbot goijje, Brazil edde Argentina Messire, fura duniyaiye, cóte 90% fura duniyair maze bouta gaijje, fura duniyair maze bouta agagura, fotaka gaijje góre góre, rasta rasta, nizor gaare hazaiyó, eto muhabbot tuáñra uzor diyo, engori muhabbot gori baade, Allah hóde añí izzot dile izzot fabi de, noóile no fabi. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Izzot har átot, beizzot har átot? Allah hóde, ze Messilla fool ói giyós de, ze Messilla tui fool ói giyós de, tui muhabbot goríyore, lasottu añár uddá forai felaiyós, ze dun naformani goijjós. Allah hóde tor dolore hoçaiyum, añí tor ar zonore zitaiyum, lasottu biশ্বkap tuli diye musolmanor fuare. Alhamdulillah. قادر قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. তুই কাদের, তুই عاشق, তুই معبود ہے, تو ہی میرا غفار ہے، کوئی میرا ستار ہے، ہر گھڑی میں دینے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Izzotor malik hon? Allah. Beizzotor malik hon? Allah. Dekó cúna abar Argentinar ga. Hañdollo? Goribi ki? Allah hóde, zare Tui etó dami mone goijjós, taré lati mari hoñça di faribi de aññí eri. Hone fare? Allah. Honó rohom zodi Iranoré muhábbot goittá, Iranor peleyaroré kéla zikká ók goi, buzá zaito musolman hísabe tui muhábbot goijjós. Kintu zedún musolmane kélaiyé, héçe bútore ebbe durniti goijjé dé beggín musolmanoré. Hoto hínsa, musolmanor átot zen biশ্বkap no aiyé, musolmanor átot zen bizoy no aiyé, dhigiri no aiyé, Allah hoódde tor fílor mazé musolmanoré sói diyé diba, enda subhanallah bolen. Tor fílot, yá yó, hoódde Afganistan amar. Afganistan amar, 20 bosór kélaiyé. Allah hoódde Afganistanttu lati mari fíl abar hári loi fari diba, ay Allah, subhanallah bolen. Subhanallah. Ebar hoódde Afganistane amar fíl. Fare hon. Siriya amar, ebar hoódde ar. Iran ó aibo ekdin, incállah, Folostin aibo ekdin. Beimanottú tole ówa foribo, Allah tarare zitaibo, subhanallah bolen. Yá yó, hoódde huzur Arkan loibo, hoódde ín hoódde cóndo cóndo lage, abas te to thík nai, abas te to thík nai. Buzá giyé de tui Mog bagire háli biya goijjós. Tor bútore dui lombor keno baba? Noóile raitta tui thímon engella hotá hos. Munafiki asé tor bútore. Iman nai. Hono cóndo sára beiman baade imandare honodino cóndo yián gorí no fare. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Allah Kuranor mazé hoiyé, zar bútore Allah fare. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Hozorot Abu Zar rodiyallahu anhu rowayat gorér, Rosulor hañsé fusár loilam, "Ó Rosul, أي العمل أفضل؟ أي العمل أحب إلى الله؟" Allar hañsé honnán dami, Allar hañsé honnán dami, tuáñr hañsé honnán dami, Allah haré beci muhábbot goré, hon manúic dami? Hétun ammá de Rosule juwab der, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إيمان بالله وجهاد في سبيله. Hétun ammá de Rosule juwab de, ek lombor dami bonda uba, zar bútore thiañ nai, foicá nai, cúndor nai, gucthi nai, kessú nai, lebari goré, gulami goré, beçi haré, kintu iman asé, te pitibir mazé zomidar. Alhamdulillah bolen. Alhamdulillah. Iman asé, hétto zomidar kiyó nai. Dui lombor mazé dami, وجهاد في سبيله, ze jihadore muhábbot goré, jihad yián foroz, Allah Kuranot hoiyé, héilla jihad gorá foribo, musolman Bangladecor ók, Iranor ók, Saudi Arobor ók, Amerikar ók, azadi decor ók, fottek musolmanor fuaindottún jihad gorá foribo de mani lowa foribo. Yián Kuranor ayat. Hé hísabe hás gorí Ruáingga fuaindottún dilor mazé jihad gorá foribo de raká foribo né no foribo? Foribo. Dol zikká ók goi. Añí dol tol no buzí, ze dol ók goi, tui ze dol goribi gor, kintu jihad gorá foribo. Hoó de huzur, añí dol goijjum, kintu Bormat no zaiyum, tui dui lombor dor, tui zali. Batpari dor lagbe na tore. Tor ham fara dol no laibo, no laibo, batpari dol no laibo, Abu Jahelor dor, Abu Lahabor dor, tor dol no laibo, no laibo, torore zula fira. Hoó de huzur, dol honna bela, híba ze dol ók goi. Kintu añí dol ubare bálobaci, utare bálobaci, híte bálo, gaza kurok, nica kurok, tablet kurok, añí itare bálobaci, ze toba gori baade Arkan amar, Mog bagire háito no diyum, Mog bagire maa boinore zulum goitto no diyum, alem háitte, moloi háitte, mastor háitte, daktor háitte, hafez háitte, boro boro fir sábor háitte, gura gura masum Kuranor fakire hári félaiye, házar házar iskul lemon hári félaiye, mastor hári félaiye, daktor hári félaiye, házar házar fordawala maa boinore hári félaiye, cóño cóño masum juwan maa boinore zulum goijje, yiánor bodola loibolla zaiyum ekdin, hen hoiyóre ze Arkanolla redi ó, añí tare bálobaci, te Arkani mujahid, te asol dol. Subhanallah bolen. Subhanallah. Ite óilde asol dol. Hoó de huzur, thiañ tuañ dibo né, tui no zais. Héçe thiañ no dibo. Héçe 13 kezi dóre der, cúndor gorí cuñça tani tani hágoi. Thiañ lal asé, mujahid ói no faribi. Hoó de huzur, zimmadari, ebbe no zais. Zimmadari niyote zaile ham no óibo, suwab no fabi. Thiañ lal asé zaile no fabi. Hoó de huzur, hísabe bou fua kibabe solibo? Gesor dhaki hoóre fathaiye de né? No mato ká? Onora ges zalor din hoóre diye de? Toi ká hoó? Há? Gesor sula thangi, sabon, cempu. No mato ká? Faror kura, kura, talapiya, fangas. Héçe abar fundibolla de cempu diye hoó de. Edúkkun diye hone? Allah. Diye hone? Allah. Holak, 2500. Kemp ettú dudda 2 lak asé bóle manúic. 16 lak asé ehón. 16 lak Ruáingare gecót thañgile dhail, soil, tel, racon di ek kuttú loi diloi, sairó dhagóttu hospital, garí rasta kúli diyé, zeçé riccá no gulito, en gorí beggún di baade, ze Allaye hábai fare, ze Allaye di fare, ze Allaye en gorí rakí fare, boiçar mazé asmanottú di fare, Allar kosom gorí hoór, hé Allah, Arkanor mazé 47 drum óito loi, bum óito loi, hé Allah, Arkanor mazé jet biman óito loi, Allah di fare, añí manúic biccác gorí, Kuranor ayat. Subhanallah bolen. Ze Kuranore biccác gore, íte biccác goribo Allah di fare, Allah di fare. Ze Allaye Afganistan olo di fare, Allah Arkan olo di fare, ze Allah Siriya azad gori fare, Arkan olo di fare, ze Allah 313 zon loire jongo Bodoror maze bijoy di fare, Allah lo di fare, ze Allah Mutar juddor maze Jordanot, ki nam? Jordan. Jordanor maze 2 lak Ruman sóinno, 2 lak kaferor mukabelar maze 3000 sahaba, héçe beggúnore fen kuli fiça diye. Ki kuli fiça? Fen kuli fiça di baade Jordanore hári loiye, hé Allah, e Mog bagi beggún 10,000 nai. Mog bagi ho házar? 10,000. 10,000 uddá nai. Hoddúr dur asé bóle, Naikkon Sirittú, Bandorbanottú, Indiattú giyé de. Héçe Mog bagi hoçé asé de? Hé? Ere ehóno 10,000 nai. Tuáñra hísab gorí saiyó. Hoddúr dur dehá za de, héçe moigganir uddá cíyar diye de, hoor fidai ore. Hé hísabe hoddúr dur asé, hé huzur asé. Hoddúr Mog bagir maze, hoddúr dur Mog bagi beci óiye, Mog bagi óiye. Hozorot Umor president, Hozorot Umor holifa, raza. Kafer, tohón kafer ókkol ze mukabela goríbolla, zuddó goríbolla aiccé moidanot. Umor rodiyallahu anhu hóbor faiyé, "Ó Háled, kiyá? Zai saá de tará hodún aiccé?" Sai aiccé. Amirul Muminin, 60,000. Ho házar bóle? 60,000. 60,000 sino na onora, 60,000. Kafer ho házar? 60,000 aiccé. 60,000 zehón aiccé, hóde thík asé, hítarar mukabela mara, añárattú ho házar za foribó. Háled bin Walid hoódde, "Nauzubillah, ere ki házar tázar, hédun borbad no dibo." Te hodún? Hóde 30 zon. Ki hoiyé de? Añára de racon háiya iman. Hétolla, ki hoiyé de? Hé? Háled bin Walid hóde 30 zon óile óibo. Hóde ar kessú barale gom óibo holla. Ar kessú? Hóde ar 30 zon bara faijjum de, ar bara bari no óibo. 38 zon baraiyé hozon óiye? 60 zon. Kafer ho házar? Ekzonor báke kafer hozon foijjé? 1000. Ekzonor báke? Háled bin Walid komandar. Toluwar átot loi añçá cúru diyé. Héçe añárar dóle hodún dui lombor asé hóde hóde. Maze maze hóde, ó zattú itará dikké moidanot zai, obosta háraf, itará eduggún. Kene bodiya? Eçe añárar hodún nai, Mog bagi eduggún no. E 14 lombor eçe hodún nai. Lazottún Háled bin Walid hóde, añára zinda, tará muruda. Subhanallah bolen. Subhanallah. Añára zinda, tará muruda. Muruda. Kiyá? Zar bútore iman asé, te zinda. Zar bútore iman nai, ite muruda, mora, mora. To ziañta loi morale hoijja dito obab asé? Ziañtaye zodi mora 1000 baijjaile, mora mari faribo, mati faribo? Hóde tará muruda, añára zinda. Kiyá? Allah Kuranor maze hoiyé, Sura Tobar maze, "Innallaha ma'ana." Kaferore hoiyé de no, Mumin Haingare hoiyé de no, Timon Haingare hoiyé de no, Abu Jahillare hoiyé de no, hotá yián Abu Lahabore hoiyé de no, hotá yián Amerikar Trumpore hoiyé de no, hotá yián hono decore hoiyé de no, Brazil Argentinare hoiyé de no, hotá yián Mog bagire hoiyé de no, sorkarore hoiyé de no, hotá yián hoiyé de, "La tahzan", foila cúru de, "iz yaqulu li sahibihi", ó adoror Rosul, tuáñr Abu Bokorore hoiyé de, ken hoitam, "La tahzan", no dhoraito. Kito? No dhoraito, "Innallaha ma'ana." Añí tuáñr fuañra así buli hoó, tuáñrar fuañra añí así, dhora no foribo, no foribo. Kafer zodi 4 lak óileyo, Mog bagi 50,000 óileyo, 5 lak óileyo, kintu tará zedún óibo, añí sakki dilam, "Innallaha ma'ana", tuáñrar fuañra añí así. Alhamdulillah bolen. Alhamdulillah. Allah zodi asé de óile honikka laibo na? Honikka no laibo. Honikka laibo na? Ze Allah 16 lak Ruáingare dhail, soil, tel ek maco them no fore bangori di fare. No fare? Telor botol de ek maco tekka hom duwa duwa nizo, engo eda asé na? No mato ka? Isab gori saiyo ne? Háñcani ei robai, tuáñrattú aizo. Isab gori saiyo ne? Ek góror maze 15 litar, 20 litar tel ane. Hom 10 telor botol ano, Tuáñra Baluhálir mazé hoó házar litar houwá botol ano, híyan hísab gorí kargutar mari saiyó, Allah ín keéngorí di feçá. Kintu ehón zodi Koksbazar zo, Kutufalong bazar zo, Teknaf zo, 1000 maincólla zodi tel lagoré gorí, tattú oçal diya foribó 3 din age. Bái, hé dun nái. Hóbor no hoibó? Rugi beci ói zale, hóde ocúd furaiyé engo. Sole zodi hoó bosta laza, hóde aidda hailla ac. Fottí mace mace eto lak Ruáingar górot hoó kuthi tiañr soil, cempu óite loi, sabon óite loi, gút gona, furan sára notun foóñse fare diba hoó. Allah. Yíanor hóde iman. Yíanor hóde iman. Iman, imanun billah wa jihadun fi sabilih. Rosule hoódde Allar hañsé bonda uba dami, zar bútore iman asé. Zar bútore ki asé? Iman asé. Iman hare hoó? Iman kake bole? Iman hare hoó yián mani buzái di de. Iman hoóde uba ziba Háled bin Wolide hoór. Ó bái, dóra no foribó, no foribó, no foribó. Tara murda, añára zinda. Tara murda, añára zinda. Imandarore dekíyore beiman honodin gaa uzu no aiyé. Musolman bái, musolman kolima wala ka badshah, sher ka badshah hai. Sher kabhi peeche nahi jate, kabhi nahi harte, koi dhamak ko nahi darte. Ó bái, musolman bagor fuain, musolman kiyór fuain? Bagor fuain. Bag buro óileyo cíyar no sáre, hé hísabe no dórai, no dórai, no dórai, age ai, ai baade, hé tunor mazé Háled bin Wolidore dekíyore 60,000-ottu 30,000 duñr diyé. Hoó, hér bel tel kúli giyé duñr diya. Zuddó gorá no fore. Kiyá? Hóde duñr kade sar, sar fore. Astese keça, Háled aiyér, aiyér, aiyér. Háledor toluwar beci hóraf, foñsu haçe fán haçe. E háletor muúntu zaile hóbor asé, bou fua siñór ói zaiboi, matá zaiboi. Age duñr. Kiyá? Háled ibá hár fua, ibár nam Saifullah, Allar toluwar. Subhanallah bolen. Háledor matá hóraf, matá hóraf. E Háled 3 lak, 2 lak aliye no mane, no mane. Age duñr. Age duñr. Yá, yó. Zar bútore zodi kolima asé dóile, sóiyi iman asé dóile, Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar, cófot gorí hoór, ibá zodi bañl óileyo, mettilla óileyo, ruarilla óileyo, híte zodi mone hoilé zeén niróc óibo, kessú no zane, bañl fua duk gorí há. Kintu tar bútore yián accíl, Arkanot zaibar somot niyot goijjé de, "Wallah, añí zoto niróc ói fonná nái, bañl gorib. Kintu Allah, añí gorib óileyo, bañl óileyo, hal óileyo, kintu Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallah, tui baade kiyóre fuza no gorí, tore fuza gorí tui ekzon." Ek lombor. Dui lomboror mazé, "Wallah, tor uore yián acá gorí Mokka loi diyó de tui, Afganistan loi diyó de tui, Pakistan loi diyó de tui. Wallah, tore biccác gorí, biccác gorí. Añár bútore kolima asé, añí tore fuzi. Wallah, yiánore biccác gorí. Añár niyot óilde Allah, fañssán niyote zaidde." Hoó niyote? Niyot zodi hoán goré, "Ó Allah, añár niyot fañssán niyote, zimmadarilla no, thiañlla no, maincóre daháibolla no, bahádur óibolla no. Ó Allah, añí niyot gorí Arkanot zaidde, ó Rahman. Ó Allah, touba gorí felailám, añár guná no zaiyum." Ek lomboror mazé niyot, e kaferore háito no diyum, re kempene táito no diyum, muslim bene banaibolla. Subhanallah bolen. Ek lombor niyot, re kempene buzai, muslim bene banaibolla. Nombor dui, kaferor kemota no solbe na, Kuranor kemota solaibolla. Subhanallah bolen. Niyot hoán, diyan. Tin lomboror mazé añárar kolimawala ma bon, házar ma bon endore Rasidong Busidong mazé hono ratiya óile dóri nizage, ma uore lati mare, bafore zorai de, bái fale bandiyére, hoicce hoicce cúndor cúndor maiyafua, ze maiyafuaindóre añáráre zodi honikka miss call dile, honikka baf baçáile, honikka zodi dorozat aiyóre zodi ekkena gorí tiyale, añáttu hoicce der fua asé engoi. Ki hoó? Naiyút dito hoilé no de, naiyút dito hoilé do. Bonar górot no de, báiyor górot no de. Héen héen hoicce hoicce ma boinaindóre Mog bagiye góror mazé faárot golar ayaci gorér. Añárar cóño cóño ma boinaindór átot imam sáb foribó, muhaddes sáb foribó, házar alemor bour gaar mazé át der, házar ma boinaindór gaar mazé át der de, bordac gorí no farir, rokto utar de hétolla ma boinaindóre Mog bagir bukottún hári loibolla zaidde. Subhanallah bolen. Niyot hoó né? Onora fúnodde né sai táikko de? Honó añí zaile galali goríba né? Mabagir fuañre bák háli goríbo diri. Hoóne, niyot hoóne ya? Tinnán, sair lombor mazé niyot, sair lombor mazé niyot óilde, ó Allah, zedún alemore, zedún háfez, zedún alem háfez forinna fuain, zedún maa boinain, zedún gura gura fuain, házar házar bafmare haçi félaiye, zorai félaiye, tarár bodola loibolla. Subhanallah bolen. Subhanallah. Hoóne ya? Sairgán. Fañs lombor mazé zaidde, Arkanor mazé hodún añárar kolima wala bái. Ibá Busidongor ók, Rasidongor ók, Ciyoktor ók, Mundur ók, Tombazar, Bolibazar ók. Kintu hín beggín añárar kolima wala bái, Busidong añárar kolima wala bái, Rasidong añárar kolima wala bái, Ciyoktor añárar kolima wala bái, Mambara añárar kolima wala bái, Fattorgila añárar kolima wala bái, Samila añárar kolima wala bái, Mundu añárar kolima wala bái, Foira Bazar añárar kolima wala bái, Sáf Bazar añárar kolima wala bái, Tom Bazar añárar kolima wala bái. Hodún ín fukkulla, hodún ín fusukkulla, tui jonnot no fabi. Allar kosom, Allah muhabbot guli dibo de. Hodún huzur oneke hoi faro, hoi fari, agi ilam ere. Keéngori hoi faro, لا يدخل الجنة. Jonnot no dibo, no dibo, no dibo tore. Hare? Jonnot hare no dibo hoiyé de? Jonnot, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formadde, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Zar bútore zorra borabor, samanno balu borabor insa asé. Ki asé? Hodún ibá moloi sáb, jonnot no fabi. Hodún ibá Caikhul Hadis Buhári fara, jonnot no dibo. Ibá fir sáb, jonnot no dibo. Toboligor zimmadar, jonnot no dibo. Mujahed, jonnot no dibo. Hodún huzur zikir gore, subhanallah, to jonnot no fabi. Zoto buzurg ók goi, zar bútore insar biyaram asé. Zar bútore insa, hasorot asé, insa asé, añáre sinon né. Héen gorí insa asé dóile, dol forok goré dóile, zaga forok goré dóile, dec forok goré dóile, ín fukkulla, ín fosikulla falana. Yián zodi insar biyaram óiye dóile, Allar Rosule formadde, لا يدخل الجنة, tui jonnot no fabi, no fabi. Nauzubillah bolen. Nauzubillah. Ei, yián forok no gorí, yián forok no gorí, Busidongor ín añár kolima wala bái. Rasidong, Ciyoktor, Mambara, Fattorgila, Samila, Tom Bazar, Boli Bazar, Mundu, fottí zelar ín añár adoror kolima wala bái, kolima wala bóin. Kuran ek, Rosul ek, Allah ek, dormo ek, dec ek, beggín ek. Hétolla añár báiyain hodún kemfor mazé bou fuain eri, decót eri, zagat eri, bou fuaindóre eri, ore mare eri, bafore eri, mosjid eri, madarasa durot eri di, imamoti eri di, madarasa eri di, mutum eri di, mutumi eri di, eskul eri di, duan eri di, bebsa eri di, kuthi tiar sombot eri di, ore Arkanor mazé zara jihad goríbolla, faáror mazé goli ore mucáre hoórar, zukore hoórar. Mucáre hoórar, zukore hoórar, faáror mazé borok bicái, gasór fata bicái, muc fata bicái, dur fata bicái, ki bicái? Muc fata bicái, dur fata bicái, kela borok bicái, bizar mazé, thengor mazé zuk, átor mazé meçi, hétunor mazé cák loi, ek lainor mazé ruar kuçor lain fangori, zara alemo asé, mastoro asé, dhaktoro asé, zara dami dami kap loi, dami dami gurus de birarilla háidde hána, hendilla hána eriyóre, faárot goliyóre borok biza hána, Arkan loibolla, maa boinaindóre basaibolla, Arkanore háribolla, zara mujahed Arkanor mazé bou fuain félai, beggín félai, madarasa, eskul, hendilla bebsa félai, zara jihad goríbolla giyé goi, tara báiyain homoiye, tara báiyain homoiye, tara bol no far. Eçé uddú dui dhaá zaile, Mog bagi tin dhaá, eçé uddú zaga ekkán háli ói zagói. Zaga ekkán háli ói zagói. Dui dhaá uddú zodi añárar báiyain giyé dóile, ar eçé uddú Mog bagi gele zaga háli. Ze zaga háli asé, zaga yíanottú añí tiyaibolla, Mog bagiye báiyainde lon no fafan, añár fitiyanore dhebal banaibolla. Kolim zedún mujahed asé, tarar fuaijja dibolla, bol dibolla zaidde. Subhanallah bolen. Hoóne ya? Fora giyé né hono? Háziri diya foribo, noóile zatiyo noiddo, waz córi noóibo. Cáiyo noóibo. Cáiyo né na? Ainne? Accá, thík asé. Hoó, háziri diya foribo. Huzur foro sówan. Sówan hoó na. Ekzone de, sasa, to tobligor somoi hoto dine? Ó de age diya no za. Boyos? Mattor 62 solor diri. Hó 60 bola? Toi fuasúa duizon mara giyé, sairzon bidec, sózon asé. Ói hozon ya? Duizon mara giyé, sairzon bidec, sózon asé. Hozone? 12 zon. Toi sasa gaa keéngorí dibo? Hoóde faní tin goró, dhum maille sairgúa mara foribo bóle. Hare afsús, Allar kosóm gaa dino zane. Bout bura asé, eçiya asé ya. Ehón fusá loile, moulovi ibáre ehón ainto en goiba. Gaa dino zane de aijjó bout asé. Bana lak samundi gaa dile gaa duwa buni? Namaz goré? Há? Accá, kura uggúa ainné. Kura ibáre zodi guñça eddur ma telot di féla, moza óibo na ati gila loi? Moza no óibo. Basá kuça no foribo? Foribo. Buijjó né? Yá, añárar gaa duwa héndilla. Gaa duwa yó héndilla. Hoóde huzur biya gora sunnot, gaa duwa foroz. Gaa duwa foroz. Bái, kanna ze guccá ói zaibo goi, osubida nai. Etolla bout zon asé, masala namaz forar age namazor masala cíka foroz. Bou biya goribar age bour masala cíka foroz. Hoóde huzur bouwar fuañra añár bou, ze mone gori faribi baza nai. Arekkán hoódi, añár bou goto raitta uggúa maiyafuaye buwais diye ekká zagattún. Hotágan aijja hoódi toi añáre. Maiyafuaye onurud goijjé de hotágan wazot toiba. Ar wazot toile kessú thiañ faiyum. No, guná no óibo, masala cíkaibolla thiañ lone jaiz asé. Namaz ga? Masala cíkaibolla? Onora huzur lone honi fari. Ar to huzur fozor solil da 300 thiañ loi mage. Jaiz asé, sóiyi dolil asé, híkka no zai. Córiyotor maze asé. Toi huzure hotágun hoódiyo, hé hísabe hoódi. Kiyá?